Ke ani jak leta bok rang khok sapan kerei kha manai phalnai bo kerei jakarau je ani aro tong mane robar bagan tongo kisabo baren rojak ke benga bolun tinta pot tin pot na khata Kawo puito kurak tongo shak bigra fano mungsa lama nukhoria fano lokuni hamjama mani bosano boi haikino shak kaham khlainani nokong bigra hinketo osungcharo achai phai bosok kawo tekto man bosok huijagui mokolni mukti khiklaina nang abo bigra birmano klaijak nokuni borokno kahamko kesio obo haino mangpli kasai phaika ompi adi blog bai khobjak dakmura amsayo takhuk muana kaipeng tei bukhuk lal ring sangi kaipeng ni bosajala reng rem niyo English medium bo poriwui tongjamani buibai baksa bayabai baksa no fiaba asomsa yakong yakli tabuk belai sakham yangjak thuyamo klaijak bosano hamrinani bagui rabar bondok rikha bengo je nangmasuk rang lakai naharka je nangmani bebak mani falka jibi sakhamnago tlangka phatar hastebo tlangka phiaba bosano bui haike khasigriwui sakhamriwui manliya je tong thungbuprabui falka rang sabaika tabuk teisa bosano hamrina musungjago phiaba phan krika bigran nukhungo nango tabuk lokuni hamjangma lokuni phan paithago mungsa lama nukhorjagya ngei lokuni chuba chubai bosano hamriwidi mano hine koktoma thumjaroni buskango finally nangka account number ka 350595168113 account holder name ka Albert Dalong IFSC code number ka SBIN 0009128 kokduk number ka 8787495625 ani cerai uko coba cu san mane bagai ang nonok koi manita bo ani cerai khlai rogi ek bosor ongkha ke bone rogi ang khlai kedeng mana ongkha agele class 2 porejak se English medium mo khlai hostel lo ton pura mahaiken mane yakro yakung ro lore wota khlai doktor telang thangkha August mas nisimi ke doktor jibiwo emne 2 mas ong 2 mas katatei jeng tongkha jibiwo ke boni pore oino doktor private bonai jakha hola ketharau bonai jakha rang kabang man ono sabai kha jeng noko sikrei tabok se noko hai mani ek mas ong yakhota nok tong mani ke hai ongko uko Bangalore bo thangkha Beluro hai phan hamya hai bon bagai tabok taisa Bangalore thangnane bagai ang chuba chu san manita sabun san lukorong no ang sano busugro rangmari mangkan kan nang teu se be mani bo ni salwa obo first jeng thangman ong khlai 3 lakh upor jeng thangkha khorso mane thang phaita ke tabok bo ma asuk no nang nai hinai khakawta 3 lakh 3 lakh rao 3 lakh upor thangman ba aporobo ke ani jak leta bok rang khok sapan kerei kha manai phalnai bo kerei jakarau je ani aro tong mane robar bagan tongo kisabo baren rojak ke benga bolun tinta pot tin pot na khata ke kerei kha phalnai mane rang phaina ni jaka kerei khata lama bon bagai kisa lokorong no ang chuba chu sanota aika oba haina tini Bangalore hasti rogo thang haini salwa no phunukman sadishya aw kisa improve hamani digiro phada kisa le improve ongkha kisa bolte ki kabang mani improve ongkha age mokol phiok ya tabok mikol phiok kha jagrau ti sama man khata bo uko agele mahai mayang kai jakung bo mahai ke tom mangkha agele ekdom kathai hai norom ke suja ke tonklai suja no tongkha inke mahai ko ulta tonklai ulta bo tong nai haita ke mai bo chaya mai botei kisa kisa khano
kita boleh mai bo kisah camang kata abon Oh. bagai ang tai baisa 3 bar patang nani oro doktor ro chono sawo 바로 뱅갈루루. Bangalore mungkin tabok tai sa thang nani jora sep laika hai phan rang kere hinai thang maya ta tabok jora tini jora thang yakho rang kere hinai tai sa phan thang mangkhlai baca khamuta mone bagai ang kisah mane rang nayota 루꾸롱. lokorong ni 좁았어. coba cus nang mane bagai ang nono sa koyo 이것도 루꾸라고 넣는 거. aw 하게 보험 하이 비마만 잡는 이 보자가로 당기만 저기 타이가 오버로 샤우드만. boleh sama ya uko ang doktor sama nang klay nimhan hospital lo neuro ni bagai simi se saman kanauta ang 하게 뭐 아기라고 동문이 또 호스텔 오버해라고 됐던 kere ya mahaike 원래 가포리 동문 호스텔로 동문 루꾸리 너무 나이쇼. hostel la tongo 호스텔. 또 마스터라고 시기 잡는 오버해로. amahai kere master ro ba kahamno bono jai khlayo angke bon abo chang sung apurele kok saman ba tam ong mani babu hai han man yang khlai ang bo sijak ya tam mahai angkha hothat ang mahai rugir manjak mane ang bawana kha mahai hanuta angke master ro dus le kunu saya ta bobo 마스터라고 끊어 가야비니 샤고 호타테이로 파이탄 같아요. aw 하게 오버해로 끊어뜨일래 끊어 네타로 이니 인지 hinjak내로 꽃가민 네타로 수바수로 그러더라고요. amahai changse browno mane সময় kroi khota kemno saya kho ke bravo সময় kroi khona chono nainani changse saya ba hai tatabo sakha sanan bonayo sakhlai ba mandaman nai sai me hai phan chang naigra nata buskang digirao chang kono 이게 뭐 나라판 탕 사요. saya kho chang 하게 난티니 네타 hinjak나이 몽티 hinjak내로 근데 너네 뭐바 하게 포커스하는 무슨 티니 사즈라노 대외샤 베마로 플랑디 탕이 베마라는 hinjak나니 하게 바니 사즈라노 하기네 하이노 가함 마마워도 우이 울루프런스 노가 없는 오버해로 못되는 티니 네타로 근데 뭐바 하게 포커스하는 무슨 사요. neta rao no sanan mo chungo ano kisah rang rao chuba khlai ani cherai no doktor talang thang khlai hamnai hinai khaka ota bisas khlaio ang khlai hamnai hinai ang bisas khlaio ta tai sang ke bravo ano chuba nai jemne hinai ang bisas khlai ta bravo no bo 오늘 오케이. 오버해 몬트리로 에밀레로 나라탄 뭐 사지 사니 sale sakha bravo no sakha 하다 bravo ano chuba nani nayo bravo time kere khaba ang jeng phainan ni time kere kho phaile phainan kok tong ta bravo 이렇게 오버하이 인 사들라시 뭐 석가이샤 하이 통하라 그러지나 능 트래블 웰피어니 오버하이로고 탕게 콩 오로로고 탕게 이플라이로 카다 하이가 사이로 boleh khalai ya kho jeng lama bo sia ba bahai ke khalai nai hinai jeng sia ba thang ya kho 이렇게 느낌이 오버하이 트래블 웰피어라고 뭐 바트 사이로 사나는 인 사들라 오버하이 통하라 그러지나 뭐 이니 브로그만 뭐 바이게 꼭 사는